Berapa? Rizky, Rizky, ya, Rizky, ya, nganggo helm. Ghellâ', ghellâ', Rizky. Notobhi mowanna helmma. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Tunggu. Amin. tèmor, wa, yâ, Col. Bini polè, Cong. TikToker, TikTok. Pernah kene nyetenget kakè. Pet, taling pelang le patena. Kosong 20.000. Tempel. Duh. Arè pakai di bolo, berarti mari. Berapa? Rezeki, rezeki ya, rezeki ya, ngaku helm. Gila, gila rezeki. Notobi muwanna helmma. Ta' bisa mon ngaku helm. Aduh. Duh, duh, duh. Duh, duh, duh. Duh, takai, takai, takai. Pas, pas polè. Nganyot, pas. Aduh, udah lima guling. Pas. Dul. Enjâ', Kè. Sokon, sokon, Cong. Bân tao orèng ajhuwâl coklat, Don. Salah video, review, Don. Senneng aja. Aduh, duh, duh. Kala' tokar bânnya' kala'. Oh, ghuteng.